sang met wa khŏm dŏ, khŏm dŏ čan sa pal. Anai lơ 21 blan 3, thun 2026. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang, đa lŏn tơpơngư, tơlơi tlih tlan, tơlơi rơngot hning, tŭ čŏk hĕ ôn krao, tơlơi rơngot hning, tơlơi kơnăp mơñai. Lŏn hma ngă, laih anŭn wơ̆t đĭ tơlơi dih. Dua tlâo dơ̆ng, nao pơ anai pơ adih. Đa ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Yuan laih anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo tơl kâo hơdip kơ plơi pla lŏn tơpơngư dih kâo ƀuh. Ƀing kơ ngă sổ hộ nghèo, mơ̆n prăk. Lĕ kơ truh mơ̆ sổ hộ nghèo ngă prăk kơ đŏng prăk kơ anŭn. Tơl kơ đô thun blan đa kơ sĭt nao wai prăk laih anai. Ƀing hai tla pơtlŏh ôh, ih ƀuh yơh. Mơ̆ ƀing čĕ, sang čĕ êlan êlan anŭn tơña, brơi mơ̆ ta wai, brơi mơ̆ ta mơ̆n. Mơ̆ kơ wai mơ̆n tăm anai lĕ. Lĕ mơ̆ ngă brơi anŭn ƀơi đa wai lŏn, đa mơ̆ wai prăk mơ̆ tih yơh, ngă ƀơi đa. Mơ̆ ƀing ƀơi krah anŭn ƀôn dih anŭn ƀơi brơi ôh wai. Ƀing ƀơi keng êlan tăm, ƀơi laih brơi wai ƀăng tram tơ yơh. Ƀăng tơm tram tăm yơh. Hơdră Yuan anai, ƀing sat ƀai anŭn hŏ. Ƀing pơrai anŭn. Ƀing tuyên truyền, ƀing chống đối, ƀing kích động anŭn. Anŭn ƀing kích động ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi kơ thâo. Ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ ayŏng adơi kơ plơi pla ƀing ta. Plư, hlơi plư. Yuan yơh pô anăm plư. Anăm plač, hlơi anăm plač. Yuan yơh pô anăm plač. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih thâo plač anŭn hă. Mơ̆ng tơlơi pŏk anŭn hă. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn anŭn hă. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai, hơdip mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hơdip ƀơi lŏn tơpơngư dih kâo ƀuh met wa, đa ơi yă, đa ƀing prŏng mơnuih. Anŭn, dŏ thun dua thun tơnai, tơ ƀai ai ruă lu đơi, anŭn pô đuaĭ sang lĕ lŏn pơtao ôh. Dŏ tơm kŏn, pơm kŏn đơi dŏ tơnăn. Kăn mơ̆ ƀai lơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi lŏn anŭn rŏh ƀôn ƀơi tơdah ƀơi gah anih nao dŏ, kăn mơ̆ ƀai anih lơi. Mơ̆ ƀai anih hă? Ih čang mơ̆ ngă ih mơi lan nao mơi lan mơ̆ yơh. Ih čang ayŏng adơi čang dŏ tơnai dŏ tui mơ̆. Tơ rai Yuan anai ngă lĕ, bư̆ hĭ mơga yơh. Klĕ hĭ kông yơh. Lĕ anŭn klĕ hĭ tơng tơ yơh. Lĕ lŏn ayŏng adơi ƀôn sang ta đa lŏn đet lŏn prŏng kơ tơmơ̆ tơ ta či. Ih ƀuh yơh. Lŏn sat tơng thu mơ̆ mă hĭ mơ̆. Hlơi ngă. Tơ tơmơ̆ rai Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ brơi grăp, brơi grăp mơ̆ng mơ̆ Yuan lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền. Ƀing ih tuyên truyền tơm ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀu thâo ôh lŏn ih abih rai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih ih ñu pơrai abih rai. Met wa khŏm dŏ ih, khŏm brơi kơ tring kơ wai. Ƀôn lan. Ih thâo ƀôn lan. Ƀôn lan ƀôn du. Mă Suan, ƀing Mă Leo, Mă Oanh. Hlơi pơdjai anai, Yuan anai pơdjai ayŏng adơi ƀôn sang. Mă Suan, Mă Oanh, Mă Leo anŭn. Lĕ ƀing Mă Tơlô lĕ anŭn. Lĕ ƀing Mă Hmach anŭn. Ƀing anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pô krơ̆ng ƀơi lŏn ala ta dih. Ngă bruă kơ ană Yuan. Ngă Mă Thăp, ih thâo Mă Thăp ayŏng adơi. Plơi pla. Lĕ anai mơ̆ gum thơr grăp hrơi grăp mông, brơi kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Kơ met wa. Brơi ta thâo thâo răng. Dua tlâo ta thâo đuaĭ weh. Tơlơi Yuan tơjuă ngă kơ ta pô. Lĕ anai yơh mơ̆ gum thơr ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ anŭn mơ̆ gum ƀu thâo thơr ôh, thâo eo ôh. Yuan ñu anai ñu laĭ. Không có lửa sao có khói. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo Yuan mơ̆ kơ thâo brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơmơ̆ pôi anai kơ tơmơ̆ sap lĕ. Tơmơ̆ pôi kơ tơmơ̆ sap. Anai ăn sai ƀu hmâo Yuan mơ̆ kơ thâo brơi đĭ, mơdah đĭ. Yuan lĕ kơ mơ̆ kơ tuyên truyền chống đối chống phá. Anai mơ̆ tơmơ̆ chống phá lĕ. Anai mơ̆ thâo tuyên truyền lĕ. Ñu dŏ ƀơi lŏn ala mơ̆ kơ tuyên truyền yơh yơh. Mơ̆ kơ brơi đĭ, mơ̆ kơ lĕ đĭ. Yua mơ̆ kơ dŏ pơ Hà Nội dih dih, ñu lĕ ñu mă mơ̆ kơ pơkhĭn dih. Lĕ mơ̆ kơ mơsoh dih. Yuan, 75 anai ñu nao. Sau 75 anai. Yua anŭn 90 anai. 92, 93, 94, pơmơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ Yuan anai pơmơi anŭn hŏ. Kâo ƀuh anŭn. Kơ mơ̆ sa čô Yuan anŭn đưm đă ră hlâo. Čroh anŏ kem tâo. Đưm hlâo ƀơi Êpan lĕ lĕ. Ană Triêng, ană Tung, ană Hrai. Kơ prŏng krin krin, kơ Yuan nao anai. Jah, drôm pơm tam, kat tơkĕ pơm tam, tŭk tŭl yơh. Kơ ană San, ană Sar, ană Kơtê, djŏp ană kơyâo yơh. Ană kơyâo kañ djŏp nong ta lai, slia tlâo hiam pơdih yơh. Lĕ hĭ anai tơ anai lĕ, ñu tơkĕ ñu si hrap abih yơh. Ñu tao lŏ hŏt tơ ñu tơ ƀôn sang. Ñu lĕ hŏt 200, 150 đĭ. Anai čuh kơ đĕt kơ prŏng tơpŏng rŭ mơtam čuh abih yơh. Prai, hlơi prai anŭn. Yuan anai pô tuyên truyền pô chống phá. Kích động. Lâm trường ñu tao lâm trường ƀing sat ƀai anŭn. Rit ƀŏk ƀôn sang ta yơh. Tao ƀing yơh thông xã. Tao công an huyện. Thu ƀôn sang, mă ană plơi. Tao ƀing pơ xã dơ̆ng, čơkăn ană plơi pla anai ƀu hmâo dih. Lĕ ană ƀôn sang ƀu hmâo thâo luă pŭ, thâo hmâo luă gŭ. Hmâo trŏ đon, đa trŏ đon laih, hmâo hră ar laih. Thu mă mơ̆n, ih ƀuh yơh, lĕ ngă anŭn. Yuan klin yơh ta ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆n kơ brơi grăp hrơi grăp mông kơ ayŏng adơi, brơi ta ƀuh, ta thâo krăl, ta pô, lĕ ta jing, ta mơnuih pô lŏn ala ta trŏn. Anai ƀing ih đa lĕ kơ mơi, anai ai brơi, ai brơi lĕ yơh. Yuan kơ lĕ mơ̆n kơ mơi yơh ta ƀôn sang. Mơi lŏn mang met yơh lĕ. Mơi lŏn mang met. Tôi phải lên mạng, đất đai của tôi. Chúng tôi không ở Hà Nội, mấy ông. Đấy, không có lửa làm sao có khói, không có người Kinh sao chúng tôi nói được. Có người cộng sản chúng tôi mới nói. Cộng sản nó tuyên truyền chống phá, tuyên truyền kích động, lôi kéo người dân chúng tôi. Pih păng lĕ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ ayŏng adơi, ơ ƀôn sang plơi pla, kơ mơi gơ̆m thơr, mơi yơh thơr kơ ană plơi ta. Mơi brơi kơ ih thâo ƀuh anŭn mơi thơr đĭ. Mơi kăn mơi lĕ ƀôn sang ta plơi anai, plơi adih mă lŏn ala, ta tuyên truyền kích động ôh. Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo ƀuh. Brơi ih thâo mĭn, brơi ih thâo hluh. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih hmâo pran jua, ih hmâo tơlơi pơmĭn. Ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ta, Yuan anai tơlơi pơdjai pơrai ta, tơlơi gơ̆m, anŭn tơlơi gơ̆m. Ih ngă hma ñu mă ih hmâo tơlơi pơdjai gơ̆m ƀơ̆ng brư̆. Pơ ñu krư̆ ih anŭn. Ñu tơlơi pơdjai anŭn. Pơ ih đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ chống, đaŏ chống nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Pơ ñu mŭt lŏn ñu brơi đaŏ miền Nam, Việt Nam anŭn ngă. Brơi kơ kĕt mŭt ñu yơh. Anŭn tơlơi răm rai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai ngă. Mơi ih mŭt lŏn anŭn ta ñu tơlơi gơ̆m ñu arăng mơ̆ lĕ ih đi dơ̆ng. Ih kơ kĕt ñu laih. Ih mŭt ñu laih. Ñu jak ih nao hyu jơnum Sơgông, nao jơnum Nha Trang, ñu jơnum nao Quy Nhơn. Mơ̆ng anai ƀơ̆ng huă arăng tơp tơm ih thê laih. Ƀĕ ih ruă ƀă tơ yơh ñu lĕ. Ƀĕ ih ruă nao ruă thưa yơh ñu lĕ. Ƀĕ ñu lĕ ih ruă ƀĕ đau tim yơh ñu lĕ. Ƀĕ ƀrư̆ ñu nao đoàn kết yơh. Mơ̆ đoàn kết anai thâo nao ngă ta ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ brơi ih grăp hrơi grăp mông. Pơ ană ƀôn sang tơm dra ta anai ngă đa. Brơi pă ană kơčô, dua. Kăt sang ană đa. Hlơi pơdjai anŭn, pơhrŏ anŭn. Hơi kơ yar ană čơreh ƀe ta anai ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ Yuan ñu pŭ, ƀơi lŏn ala ta ngơ đĭ gôm hĭ ta. Tơlơi dra Yuan ngă anŭn. Plư plač ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Pơ tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ăn sĕ mơ̆n. Brơi Yuan hiư̆m tam yơh, wai ƀăng ti, ƀăng trăm ti, 200 ti hiư̆m tam yơh. Pơ ană čơreh ƀe ta. Anai lĕ, 10 triệu, 20. Đa brơi. Yua anŭn brơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ brơi ană čơreh ta lĕ tla pơtloh ôh. Ih ƀuh yơh, tŭk lŏn ala dơ̆ng. Anai Yuan ngă lum ta čơreh lŏn. Ƀing mă bruă anai lĕ, mơ̆ tơpĭ đĭ ñu yơh. Ƀing ngă bruă pơsă. Đah rem mă lăp ƀôn lăp năm Yuan pơkă brơi yơh, dŏ tơmơi kơ mơ̆m thơr anai anŭn. Yuan ngă pơmơak brơi tam yơh kơ ñu hơi. Yuan ngă pơđĭ prăk lu mơ̆n. Ƀuh kơ mơi kơ thơr đĭ laih, ƀuh kơ mơi lĕ đĭ huĭ kơ ƀôn sang ta tui mơi. Huĭ ta thâo ta pô. Ngă pơđĭ đĭ tam yơh brơi pơ-ô brơi kra, grăt tam yơh krap pơgrăt tam yơh ngă prŏng tam yơh lĕ. Ngă prŏng tam yơh. Ong yơh ngă yua ngă tăm ta yơh. Ƀuh arăng eo tui anŭn tui ƀuh ñu ngă Yuan dơ̆ng eo ngă sep tui anai yơh. Ong mĭn ngă mơ̆ pran wa ta yơh. Mơ̆ anŭn ngă lĕ, ngă krap ƀôn sang yơh, ngă lăng plơi pla yơh. Ngă ĕp ƀôn sang pơhmam dih yơh. Ƀuh tơ̆ng ôh tơlơi mơkiăng ƀơi ană plơi. Yuan anai pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pơdjai ta, ƀing ih pơthâo. Yuan mơ̆ng pơkă pơgrăt ih anai ngă. Ih pơdjai amĭ ama pơdjai mơ̆n, pơdjai ayŏng adơi pơdjai mơ̆n. Anai pơdjai. Ih ƀă pơrơ̆ng ñu biă sang krư̆ tui ñu ngă tơlơi thê yơh. Ñu pơthâo ñu lĕ, ñu brơi mă. Lĕ ngă, pô ngă prŏng lĕ yơh, ngă grăt lĕ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ brơi ƀôn sang ta pơthâo đôč ƀiă. Tơ mơ̆ čang brơi kơ mơi brơi anŭn, ƀing ih răm rai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ƀu lăng đač kơ ƀing ih anŭn. Anŭn mơ̆ kơ brơi, djăp rĭm hrơi rĭm mông brơi mơ̆ kơ brơi ih thâo đôč ƀiă. Đa anŭn ƀu lĕ ôh ƀing ih lơm hơi. Mơ̆ pran ih wang ta ƀing luan kơ mơi kơ tŭk tôl tam yơh, lĕ anai lĕ anŭn tam. Ñu hơi lĕ đang phát triển ta ñu ngă ƀơ̆ng huă. Tơtui anŭn phát triển anŭn ayŏng adơi. Tơtui anŭn đĭ kơ yar ayŏng adơi ƀôn sang. Ih dŏ tui mă Yuan, tơ Yuan plư mă ih, Yuan tač mă ih. Anai dŏ tui mă ñu, truh tlam ih wĭt kroi, mơ̆ mơ̆ đĭ sai pê jam, ƀơ̆ng ñu plôm tam ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn mŭt ngă lĕ, mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆. Anai čŏk ngui dah ƀai ruă tuan, dah djai brŭ. Yuan ih ƀuh anŭn lăng ƀing ih lĕ. Ñu anŭn tlă mă brŭ ih anŭn, hăng kơthŭng tơpai, đuaĭ kơ ñu ñu. Ai ñu ñu mơdjai, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi Yuan, Yuan anŭn ngă kơ ta anŭn. Anŭn mơ̆ kơ brơi ƀing ih grăp hrơi mông. Čư̆ siăng ta Yuan mơ̆ nao. Ih čang nao ñu ƀôn anai ƀôn adih ñu lĕ nao tuyên truyền anŭn. Nao họp nhóm ñu lĕ. Či kích động ñu lĕ. Ƀing Yuan ñu trŭn pơ ta lŏn ala ta dih kích động, tuyên truyền chống phá ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih đăm lĕ klem plư ñu. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi đaŏ ăt mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ miền Nam anai ñu brơi. Pơ tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơrăn lĕ, čơkă mơ̆ Yuan, ta đaŏ tơrăn, tơm ñu ngă kông khă mă krư̆ ta. Hĭ anai ngă anai brơi tơlơi đaŏ ta. Ñu huĭ kơ arăng anai, mŭt danh sách đen lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đều theo dõi đặc biệt, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm mơ̆, đăm lĕ ƀut kơ ñu hŏ, đăm hơ̆k mì tôm, đăm hơ̆k kơ rơmô ñu, đăm hơ̆k kơ prăk ñu. Tui hrơi arăng čang khua prăk ñu anŭn. Ñu čang ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn lŏ čim.